karom nili non niang karbeng long along sido hok song po atim long sido pini nili tum karbeng long news pen dak pinong we kijut si karbilang met amai ipialam cinghon cenam pu ATP ilitum en ponsin ilitum karbeng long news pen stame nang humri lo dak la son thak thak sin ilitum da karbilang met amai la surinira ingkoi ra trok asing manpon dak mohor kacene badim long si nili ar japon lo dak bang nili kar japon ke penango abang pi tum stame ni marli tum stame penango mohor kacene pondo la se pinong we dak nili tum penango pordolo kijut si arni non ke baji kresi aporlo baji kresi ra minit ke thom apor dolo la se ilitum dak west karbeng long mate dak ni yang karbeng long bhok songa long si peneng bangke karbilang met amai bangke dak paman polo alang litum dak non pinong we kijut siang deng stame nilitum dak umria teng beta jitong thekondong dan chot lo. Thank you. Alang li fans tame chorolo lason thak thak se ilitum karbeng long news pen tame non angko ke chebong ching check puta ave la se ilitum pus tame kelang dam kenang sot penango abang fu bang pitum fans tame karjupon fansinili hin pen bor ipon po pinong weke mane kijut sianing we pon nang le ke napen hawar nili tengkro lang super pinong we bang ko somson na amalin si nili non he jong senang le lang stame pu thek lo pen ke ningarong lo ni mi thang jutang alam pina poten la mera mai nai chong lo la bagi si ningarong o lam lo nang li men ke kardom karbeng long news pen puthot bang thulo nili tum dak hejor kelang akulat along anastame bang lo dak nili tum ekon long lo dak bang nihang karbeng long pen si alang litum bang pon lo dak manja industry complex alang litum Assam Hills Small Industry Development Cooperative alang litum dak ke nihang karbeng long long ke chithang nai ason si nilitum thek polong kedam tang an pen stame alang litum dak kulat stame dak karbilang meta mailong stame alang litum nang chugi dunlo dak ko pipima kenang sot alang litum ke patir dak jasemet ke kans pen lo alang litum labang so akulat nangkang pudun ke alang litum dak kans pensi alang litum production ke wan lo ilitum laso aputha lapu ahem pu pele litum ethithini alam arjupon nang karbeng long news pen nilitum stame ningarong lo nihang karbeng long pen kewang pot la silap thek long lok amat ala ningarong parpik lo alang litum han lapuan cepat du bhok song long lapuan alang litum dakulat nange bidun ke ningarong parpik lo la si laso putak nang litum hoke cheng sipen lo masat iltum dak 19 arni si kewang hai 19 arni wang lo lahai chisik kedang lo 20 ke reception lo 20 arni reception dolet lo nueta dopo pena pada hoito 6-7 o'clock malam si dak pen manja return to po itu manja pen si kewang te nangli tum dak kelan bon ke ko pipi ason lo sar dak nili tum long energy drink sai do juice hai hui ampar ke sports hai la harmit anpar ke pickles bang ke achara bang ke lapu bang ke patang la bang ke bamboo pickles la pen la bang ke karbi chili ala inglong arit karbi tomato ki abirik la pen la king chili birik rosalo la bang harmit lo la bang ke mango pickles la bang ke olive pickles lai do ampar ke la hai scotch la orange do la pineapple ta do ngalo nangli tum labang soge kans pensi nangli tum dak bangke production pun kans pen production selo la energy drinks ta lahai da sob kans product emethang to madak kache slam apol he
daga penango la kenam abang pu bang pi tung wang la poson wang o sondo masar. Oh, pudamet itum dak koan ma kewan hedi. Kewan pen ke 70-75% ke kenang si ke onglu. Kenang si ke onglu. Mane adok tum bang ke emethang adim emethang amuni tum si kace selam emethang aplar non orange punon pineapple punon karbiang long hormulo. Kacuk tiki ta karbi atum lo kaselam da karbi lo non ke jor no karbi pubo nanga ching hon pen nanga nam tum si ke onglu. Aro ili tum dakla juntu MRP hai. MRP ador pen le ke jor ta kali dalo. Mane itum na cepak langun ban sike wang lo mati amat si la distributor ador si jorda jorpon bom lo tumba La tang de nang litum la dak nang pidun pen ko an dak amuni te tum paning sampun lo dak kewang an mana coro lo je karbiang long enensil kans pulo ladak na chihumri pot ning coro lo kado gawe phanda la pendak na kelang dunarat tumhan nangli tumpen cenglok nangli tum nang kaumri pota coro lo kado gawe phansi coro lo je lan so se nili tum phandet pali belek department long tame ilile department lo si bang penang mate belek department long tame chihumri dam pen lason te melo coro lo la tumhan dak total itum register long entry tang do hedi total dak kewang an ke 387 jon lo he dak nang kelang phan ke sitala hormu ke nam pon bang ke 230 jon amuni dak hormu nam pon lo mane ke lang mane ke juice ma son nam pon tum lo la si alang ni mana joro par lo Coro lo alang li phans tame nil tum karbeng long news phan pen na pachin nung pot alang li tum ke dak ilitum tekpon long lo Assam Hills Ismore Industry alang litum la ke nihang karbeng long ke kacethang na industry lo labang ke nilitum stame chini pon lo dak pinong we alang litum han chetong lo ke akupai lo la si alang litum stame mesen mi etpen alang litum pachoklem pon nang busi nilitum karbeng long news pen stame hirjume hang pilo la si kaprek ang deng le dam thuig le na kardom